Lave piatte pter Grazie per questo intermezzo Diciannovesimo minuto di gioco C'è sempre un po' di... E' il Napoli che avanza nuovamente Vediamo qua Roschelia In azione Goal! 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 Cioè noi arriviamo Sotto porta Mario Rui Una cavalcata di Mario Rui Meravigliosa Secondo gol Una cavalcata di Mario Rui Per rimanere Che balla Che balla Che balla Ragazzi Per Victor Ozyman Grazie per... Un'altra canzone A cantare da voto di vista Sì